Иахьа Ҳамидангьы саргьы ҳхы ҳархеит араса ӡыхьқәа. Уаҟа мышкы иалагӡаны анхацәа ҳрыцәцәажәеит. Хныҟәгашьас ирымоу еилаҳкааит. Араса ҳамоуп абра 5300 шьапы рҟынӡа. Ҳаҭааит Сҭеԥан Қапба ихьӡ зху Арасаӡыхьтәи абжьаратә школ. Ари амина полковой, ари агаубица снаряд. Ацытрасқәа реилыхраҿы анхацәа ҳрыцхрааит. Сара ус сдызулаз абри амахәқәа еиҿалыжьба. Ақыҭараҿы аҿарацәа рнапы злаку еилаҳкааит. Ҵы алхра саб сицхраауеит, ну, саб иааиҵоз иааицҟасҵо. Мышктәи ҳныҟәара аӡбахә иаазыркьаҿны ишәзеиҭаҳҳәеит. Шәара шәмыццакӡакәа шәахәаԥш. Окей, Google, ақыҭа Арасаӡыхь. Арасаӡыхь ақыҭа Очамчыра араион иаҵанакуеит. Кәыдрытәи Аҩхааи ақыҭақәа Оҭаԥ, Гәыԥ, Ҭхьынеи ирыбжьоуп. Аҟәантәи Арасаӡыхьынӡа сааҭкала ҳазнеиуама? Аҟәантәи Арасаӡыхьынӡа 73 километр бжьоуп. Амҩа сааҭки 20 минуҭки шәцәагоит. Ҳдәықәлеит. Ҳхы ахьхоу Арасаӡыхь ақыҭа 1137 шықәсанӡа Гәыԥ иаҵанакуан. Ҳамҭак ашьҭахь хаз қыҭан иҟалеит. Ақыҭа аҵакырадгьыл 6300 гектар инаӡоит. Уи иагәылсны ицоит аӡиас Мықә. Иара убас араҟа имаҷым аӡиас хәыҷқәагьы. Ақыҭа шьапыла иалсуа аӡба дакыр, хара ацара иқәшәом. Аӡиасқәа кәеикәеиуеит, ргьамагьы ссируп. Наур, амҩа ҳақәижьҭеи акрааҵуеит, аӡы сеилаҳауан, абар сзышьҭаз. Ибдыруама иара ақыҭа ҳахьыҟоу Арасаӡыхь ҳәа ишахьӡу иахьынтәааз? Сеиҭауҳәар сузыӡырҩуан. Ара уи арасаҵла иббо аӡыхь баԥхьа иҟоу. Уашьҭа ижәа аӡы ҳцеит, иацаҳҵароуп. Арасаӡыхь ақыҭа аҩадеи лбааи ҳәа ҩ-хәҭакны еиҩыршоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Аԥсны ақыҭақәа зегь реиԥш шәаԥыџьаԥла ибеиоуп ари ақыҭа. Иқәынхо ауааԥсыра аџьаус иалааӡо роуп, адгьыл иқәаарыхуеит, иаргьы рааԥсара баны иныҟәнагоит. Руслан Маланӡиа ақыҭараҿы диит, дааӡеит. Араҟа иҭаацәеи иареи ашәырхқәа рааӡара аус рнапы алакуп. Макьаназы иаалыҵ инаҭо рацәамзаргьы, игәы ахмыршәакәа аус иуеит. Зеиҭашәҳәар ҳҭахын иара шаҟа гектар шәымоу араса, нас уажәы араса ҳбоит егьырҭ ашәырқәагьы. Араса ҳамоуп абра 5300 шьапы рҟынӡа. Абри ахәбатәи ашықәс иҭоуп, ирацәаны аџьабаа ҭбалоуп. Абра нас 200-бжаки рҟынӡа аплоски ахәырма ҳәа изышьҭоу шәдыруеит, уи ыҟоуп, бычье сердце ыҟоуп, атама ҳамоуп, нас 150 шьапы рҟынӡа ашәыри ахаҳәақәа иҵегьы, нас аца ыҟоуп, аҵәы ыҟоуп зҳәаз еиԥш, убырҭ зегьы абри ҳнапы алакуижьҭеи, нас аԥшьбатәи ашықәс ауп, макьана, нас урысшәала ишырҳәо еиԥш, апроба абыржәоуп ҳанаҭара ианалагаз. Нас иаало ҳбагәышь. Руслан ишәырхқәа ахьеиҭаҳәо анаараҿоуп, уахь атехника знеиуа иҟам, убри аҟынтә иашьцәеи иареи еивагыланы рмахәҿала аус руеит. Уаҩы дҳадаҳкылартә еиԥш уиаҟараҵәҟьа аҽеиҵыхны иаҟаӡам иара, убри азыҳәан макьана ҳамчала, иара нас ари, ишудыруа, ахәаҷ ачымазара даара бааԥсыла, нас ари агрибок ҳәа изышьҭоу ирацәаны, нас даара аџьабаақәа инарбахьеит, аиаша уасҳәоит, ҳара физически, аха егьыс нас ҟәрышьлагьы акы аҭахуп, ишоу удыруеит. Ҟәрышь умамзар. Сынтәа нас иара араса иҟаларыма? Ҳахьынӡахәаԥшуа, ҵыԥх аасҭа сынтәа еиӷьуп, ушьа дукәыхшоуп, напы адкылоуп, ихәшәыркуп зҳәаз еиԥш седру, еиӷьхап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иҵегь ашәырхқәа аиҭаҳара шәгәы иҭоума? Ҳгәы иҭоуп, ажь аҟаҵара ибзиаӡаны, ажь аднакылоит абра ҳа ҳқыҭаҿы ирацәоуп, нас аҵәа бзиан иаднакылоит. Амандарин шәымоума? Амандарин абри иубо анырцә ибзиан иаднакылоит, нырцә ҳәа ҳашьҭоуп ҳара, нас абрахь нырцә-аарцә ҳәа абас акәара абжьысны иахьцо азыҳәан, нырцә ибзиан иаднакылоит, аҷкәынцәа нхацәа бзиақәоуп, ацхыраара рацәаны изҭахуп, инхацәоуп, абыржәы аԥсуа жәытәуаа ирымҳәало, 10-15-ҩык ауаа уманы унеир шьҭахьҟа иахьамҵуа аҷкәынцәа абас иоуп, аха ацхыраара рҭахуп. Арасаӡыхь ақыҭаҿы иҟоуп ҩ-дәқьанк, урҭ х-километрк рыбжьоуп. Наургьы саргьы амҩаду ҳанылан ҳҿаҳхит. Харантә ҳалаԥш иҵашәеит ала иалахәмаруаз ҩыџьа аҷкәынцәа. Маҷк ҳамҩақәырҵарц азы ҳнарыдгылеит. Аҷкәынцәа, шәла харантә избеит, ишԥабзиоу, иахьӡуи? Рекс. Рекс аума? Шаҟа хыҵоу иара? Миллион сыхьӡуп. Аурҭ. Ари 5 шықәса. 5 шықәса. Аҩызцәа, ҳара адәқьан ахь ҳхы ҳархоит, иахьыҟоу ҳшәырбар бзиахоит. Абраҵәҟьоуп, ҳара ҳанхоит. Ихароума адәқьан аҟынӡа? Аи, аи, абраҵәҟьоуп. Шәаала нас, аамҭа шәымазар ҳшәырбап. О, Рекс. Шәара ақыҭараҿы шәнапы злаки шәызҿи? Цхыраара. Ашкол шәҭоума? Аи, абраҵәҟьа ашкол ҳҭоуп, имни ашкол игылоуп. Уара иарбан класс ухтәу? Са 10-тәи. А шәа ишәыӡбхьама нас, ашкол шәаналгалак, иаҳҳәап, иарбан занааҭу ишьҭоу шәхәы ҳәа? Анарсоу, уара? Сара афотограф. Афотограф, апатреҭ ҭыхра бзиа убома? Уара аоператоррагьы авидеоқәа ҭухуама? Авидеоқәа, аи, ус, сахьақәа. Сара ус, на, таможникра сцар сҭахуп. О, таможня. Арра уи уахысроуп. Уажәы 10-тәи акласс анужьуама, мамзаргьы? Мап, 11 аҟынӡа салгар сҭахуп. Иара аҿар ақыҭараҿы шәнапы злаки шәызҿи? Шәабеиқәшәо, иҟоума ҷыдала иалкаан ҭыԥк шәахьеиқәшәо ҳәа? Ҭыԥк ус ашкол аҿы ҳаибабоит. Нас уи нахыс, ампыл асра анахь аполе ҳамоуп, арахь ҳцоит. Ампылгьы шәасуама? Уи, ампыл аганахьала профессиа анышьҭызхыз аӡәыр дыҟоума ари ақыҭаҟны? Ааи, ирацәаҩуп, ара ҷкәынцәоуп, ҳҩызцәоуп. Ибзианы иасуама? Ааи. Абраҵәҟьа адәқьан. Иҭабуп идуӡӡан. Ҳаибадырра, ҳаибаргьы. Ааи, бзиа. Рекс. Иҭабуп идуӡӡан. Бзиала шәаабеит. Ара иҳарҳәеит, нас, Арасаӡыхь аҿы адәқьан иҟоу аброуп, усума, адәқьан аус зуа? Ҽакы ыҟоуп. Ҽакы ыҟоума? Уи хароума арантәи? 3 километр бжьоуп. Шәара аус жәуеижьҭеи акыр ҵуама? Ара иаҳбоит, афатәқәа рыдагьы аԥҭекагьы шәымоуп, зегь рыла шәеиқәшәоуп ақыҭаҿы. Ну, сара, аибашьра ҟалаанӡагь ҳакхьан, аха нас хәыҷы-хәыҷла ауаа рҭахыра гәаҭан. Абри ахәшәгьы шыҟалаз убри ауп, ҭакәажәык дааит, хьаа лыман, абри ахәшә зааумгои, нан, ахәшә зааумгои, лҳәан, убри цәгьала сархәыцит, убри лажәала абри аԥҭека абас салагеит. Ақыҭаҿы уажәы абри аҩбатәи амагазин шьҭа шықәсык аҟароуп иҵуа. Усҟан иҟаӡамызт. Уажәы акы иҭахызар ауаҩы, абни аԥара нзыжьуа мацара уазхәыцыр иалҵӡом ақыҭаҿ, избанзар, ақалақь аҿы акәзар, уа даадәылҵыр, уа имоур, егьирахь иԥшаауеит. Ара дааины акы игеит, уажәшьҭа аҽакы иҭахуп, хкык иарбан, убри азыҳәан дықәланы ақалақь ахь дцар акәхоит. Уи имҩақьыра мышкы ицәыӡуеит, ақыҭауаа есымша аилахара рымоуп. Убарҭқәа срызхәыцын, абыржәы зегьы ыҟоуп ҳәа сҳәаӡом, зегьы ыҟаӡам, аха ақыҭаҿ ирҭаху шамаха, ирҭаху шамаха. Еиҳараӡак ауааԥсыра иарбан ҭауарқәа ирго? Иаҳҳәап, афатәқәа рганахьала. Афатә, нас уи ашьақар, ача, ашьжьымҭан ача ааргоит уажәы, ԥаса амҩа. Уи абантәи иаажәго ача? Очамчыра, дара иааргоит. Иара абраҟа ишәымоу аҭауарқәа рнеис ишәхатәны акыр шәҭиуоума? Имаҷуп, абри ацха иаҳа ианыҟоу ыҟоуп, уажәы ашә хәыҷыкгьы уигьы аазгыло дыҟоуп, аха. Ауҭраҭых аганахьала? Ауҭраҭых зегь дара иҟарҵоит, нас иузыҭиӡом. Ҳамидангьы саргьы иҳарҳәеит, Арасаӡыхьаа ирааӡо ацитрусқәа ргьама даҽакы ишаламҩашьо. Убри аҟынтә адәқьан аҿы иаҳԥыхьашәозар ҳәа ҳнаԥшы-ааԥшит, аха аҭиҩы иҳаиҳәеит ашәырхқәа шимҭиуа. Анхацәа зегьы ашәыр хкыс иааҟәо зларымоу ала, аҭыԥантәи адәқьан аҿы аҭира иаԥсам, баша иԥхасҭахоит ҳәа. Аҭиҩы аманшәалара изеиӷьашьаны, ацитрус ҵлақәа ахьеиҭаҳаз ҳхы ҳархеит. Наур, узышьҭеи? Ҳамидан, исҭахҵәҟьаз уи алимон акәын, уажәы амикрон чымазара бымдыруеи? Иаҳԥырхагахар ҳазшәоит. Аха амандариноуп исыԥшааз макьана. Наур, уажәааны амандарина уфар иузнауа удыруа? Мамоу, Мирамидан, акагьы узнауӡом, избанзар ари ақыҭа аҟынтәи, аҵла аҟынтәи ауп. Бзиоуп, ус анакәха, уара зны агьама ба, нас сара. Бзиоуп, Ҳамидан, иара ҳахьыҟоу аҭыԥ изтәу иасымҳәаӡеит, ара ҳашҭалаз убри аҟынтә ирлас ҳцар иаҳзеиӷьуп. Ҳахьыҟаз аҭыԥ аҿаԥхьа анхаҩы ацитрус ҵлақәа реилыхра дшаҿыз анаҳба, иаразнак иара иахь ҳнеит. Бзиа ижәуеит. Бзиа избаша. Абри абна иҟоу амандаринқәа шәара шәтәоума? Уи сгәыла итәоуп, сашьа. Сгәыла итәоуп, нас, Ари ҳа ҳтәоуп. Ус анакәха, иашәҳәа, абри Наур амандарина агьама ибан, даара игәаԥхеит. Уи иасҳәоит, бзиоуп. А шәара уажәааны аусура шәаҿуп излаҳбо ала, ааи, шәызҿу ҳзеиҭашәҳәа. Ҳара абас аеҵәақәеи лишниақәа амахәқәа маҳхуеит. Еилаҳхуеит. Уи иашаны ишԥамышәхуеи, иашаны ишԥаҟаҵатәу? Абри абас иаақәа амахәқәа маҳхуеит, лишниқәа. Уи иԥхасҭаханы Иԥхасҭаханы иҟоу лишниқәа. Нас ибзиа иҿаларц азыҳәаны. Да. Иара араҟа шаҟа шьапы еиҭаҳаны ишәымеи? Араҟа 45 шьапы ҳзеиҭаҳауп, анахьгьы ҳамоуп еиҭах аучастокқәа хыџьара. Амандарин шәнапы алакуп, ааи, усоума? Нас шаҟа тонн, иаҳҳәозар? 7-8 тонна аҟынӡа ҳауеит шықәсык. Шықәсык. Сынтәа иҟалама амандарин? Қо, сынтәагьы хара амаӡам. Аус аҭира аганахьала иманшәалоума? Қо, бзиоуп. Уи ишԥаҟоу? Ара на месте иаауеит, аклиентцәа ҳамоуп, дрыргоит. А шаҟа иаԥсазеи кьылак иаҳҳәап сынтәа? Сынтәа 25, 25 ҳәа ираҳҭеит. Уи бзиоума, ааи, мамзаргьы? Бзиоуп. Маҷк ҳшәыцхраап, Наур аусура игәазыҳәоит, шәыцхрааит. Амандарин сымҵааӡакәа изгаз аҟара. Иара иҵегьы акыр шәнапы алакума, иаҳҳәап, амандарин, нас, амандарин, ашәырқәа? Қо, арасагьы ҳамоуп, ашьха ҳнапы алакуп. Ара ишеилыскааз ала, зегьы араса рымоуп, зегьы ҳамоуп, амандарин, ааи, ирымоуп, усоума? Иара ашьхақәа шәымоума, ашьхымзақәа? Қо. Амҩахь иаҳбон, ирацәоуп. Қо. Ара ҳамоуп, аҩны иҳазгылоуп, ааи. Аус ақыҭараҿы уадаҩрас ишәԥылои? Ну, абри ҳаалыҵ хәыҷык аҭира азыҳәан зны-зынла апроблемақәа анҳамоу ауп, аха еиҳарак ацха. Ацха. Ааи. Убри. Иҟалома хәыҷык аус зур? Қо. Иашаны исырбар, баша зегьы аамхәакәа. Ҳамидан, бара аус уа, сара егьа сахьыҟаз. Агьама умбои. Ишԥа? Абас, ихышәҵыбра. Аҳа, абра. Иҿалаӡом, просто афатәахь ицоит, амхызар иаҳа еизеит. Убригьы иалымсхыр абас, ааи, иашахома? Ааи, ааи. Аус ишәыцхраауа аусзуҩцәа ҳәа аӡәыр дыҟоума? Ааи, ус ҳара ҳхала ҳауп. Аҳа. Ҭаацәа. Аусзуҩцәа шәҭаххозар, Наургьы саргьы иаҳшәыцхраап. Амала, уалафахәык ҳзышәшәо, мандаринала. Аус дызулаз абри амахәқәа иаҿалаз збап. Иҭабуп идуӡӡаны, самандарина аилыхраҿы маҷк сшәыцхрааит. Сгәы иаанагоит, Наур ишҟа схы сырхап, акәымзар ара шьхымза ааигәа ишыҟоу иаҳан, уахь дцазар акәхап. Иҭабуп. Иҭабуп, абзиараз. Абзиаӡам. Наур, уареи сареи ақыҭа шьапыла ҳалоуп, уааԥсазар акәхап. Аиаша басҳәап, Ҳамида, маҷӡак сааԥсазшәа. Наур, абри аԥсшьарҭа ҭыԥ ҷыдала уара узы иҟарҵеит, ирдыруан Арасаӡыхь ушаауаз. Ҳамидан, сара даара бзиа избоит абри аҭыԥ, аха бара изылскааз ала алаф сылыԥхуеит. Аха абри хдырраҭарак аус быцызухьеит, зныкгьы ажә ԥхьаны изымбаӡацт, бара бажәақәа рыла уи бара ибықәҿиоуп. Амц бҳәоит ҳәа, хымԥада, сыҟоуп. Мап. Жәборак сзымԥшаакәа сыҟоума, исыԥшаауеит уажәы ажәбора, ибылшозар збоит, ибылшома? Сырбоит. Ажәбора ҳазааигәахеит, излаббаз ала, ибылшо ҳбап. Сыҩнали? Исымоу аԥышәа умаздоит, Наур. Иҳамбои. Бзиара шәымаз. Бзиара шәымаз, бзиара шәымаз. Наур, ашәхьашьа исырҵар сҭахуп, шәыжәқәа уажәы акрыҟоума ара? Ааи, ара уажәы акгьы аҟаӡам, арахә аҳәра игәарҵит. Абарҭ рануми игәарҵыз? Ааи, абарҭ ран гәарҵит. Аҳәра ицеит, ари даара, ну, урысшәала уҳәозар, редкое явление, ҩба риит ажә. Ус ақыҭараҿы лассы-лассы ус еиԥш. Ааи, ааи, исаҳаны ари ҟамлаӡац, исымбаӡац абыржәада. Ҩба риуа. Шәҭал, шәҭал, иауеит. Брыцәшәома, Ҳамида, ани игәаҳҭаз? Сара. Ҭемыр Қапба иҭаацәа арахә рзануп. Урҭ рааӡара иаҵоу акәамаҵамақәа еиҳабацәа ирҿиҵааит. Ақыҭараҿы унапы злаку ҳзеиҭоуҳәар. Ақыҭараҿы зегь раҟара ҳнапы алакуп, арахә, ашәахә, араса, амандарин, ашьхымза, иҳамоу хәыҷы иахьынӡаҳалшо ҳаихоит, ҳацрыхоит. Иухыҵуеи уара? 27. 27 шықәса. Уара, нас, ақыҭараҿы аишьцәа иҵегь умоума, ухала уааума, мамзар? Саҳәшьа хәыҷи сареи. Ацәа, ҳаиҳабацәа. Ибзиоуп. Аҭаацәара ԥуҵахьоума? Ааи. Иара аҿар рацәоума ақыҭараҿы? Хар ҳамаӡам, хар ҳамаӡам, ԥыҭҩык ҳауп. Ҳаиҳазар бзиан, аха иаамуеи аҭагылазаашьа. Ибзиоуп. Нас, аҩны аусурада егьыс шәнапы злакуи ақыҭараҿы аҿар? Аҷкәынцәа ҳаизалоит, ҳаидтәалоит, аамҭа анҳамах убысҟан нардк ҳахәмарып, мацак ҳахәмарып. Наур, ари аҭыԥ аҿы ажә шысхьоу сырбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳмоуӡеи? Ҳамидан, ақыҭа дуӡӡа ҳалоуп, хәылбыҽханӡа ак бзысыԥшаауеит, егьа сҳәаргьы. Арасаӡыхь амахәҿала аусура анаҩсгьы аҵара-ааӡара аус хшыҩзышьҭра арҭоит. Асовет аамҭазы ақыҭараҿы ладеи-ҩадеи аус руан ҩ-школк, аха Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра ашьҭахь Лбаа иҟоу ашкол аркын. Избанзар, уантәи анхацәа реиҳараҩык Уарчаҟа анхара ииасит, ашкол ахь ицаша аҿар маҷхеит. Иаанхаз аҭаацәарақәа ҩадахьы иҟоу Стеԥан Қапба ихьӡ зху ашкол ахь рхәыҷқәа дәықәырҵеит. Иахьатәиала уи ашкол аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы уахь ҳхы ҳархеит. Бзиақәа. Бзиара шәбеит, бзиара шәаабеит. Абри ашкол аҭоурых еилаҳкаар ҳҭахуп, ианбаргылаз иара? Ари ашкол ргылан 2010 шықәса рзын, аԥхьа иара дәқьанын ақыҭараҿы. Ана ладахьы игылоуп ҳашкол, араԥхьатәи ашкол аду, уи 360 хәыҷқәа акуан, ҩбаны еихагылан иаан. Аха аибашьрааны ааха ӷәӷәа иҭеит ҳқәылаҩ. Убри азыҳәан нас аамҭала ҳәа идыргылеит абри ашкол. Араҟа ахәыҷқәа иҭоу рхыԥхьаӡара абанӡа? Уажәы иахьа 40-ҩык роуп иҳамоу. Школ ахьгьы. Маҷк шәкабинетқәа ҳшәырбар ҳҭахуп. Уажәы ҳәарада шәааи. Ахԥатәи акласс ауп, абри Цәышба Рустам Сергеи-иԥа ҳәа аибашьцәа, ҳаибашьцәа аҷкәынцәа дрылагылан, иара Гәдоуҭатәын. Аха абра ихьӡ ахҵаны иҳамоуп абри. Ус классцыԥхьаӡа? Классцыԥхьаӡа иҳамақәоуп. Ҳазхьымӡақәазгьы ыҟоуп, ҳгәы иҭоуп зегьы. Иара ашкол аҿы шаҟа класс шәымои? Зынӡа 10 уадак ауп иҳамоу. Аха ҩ-сменакны аус ҳуеит. Ашьыжь аиҳабыратә классқәа аҩбатәи асменахь иҳашьҭит, аиҵбыратәқәа актәи. Ара шаҟаҩык акода, хпарта заҵәык роуп иҟоу? Классцыԥхьаӡа зегьы иреиҳау уажәы иахьа, абри иароуп, ус? Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан зегьы иреиҳау акласс иҳамоу 600-ҩык роуп итәоу. Абра ԥшьҩык тәоуп абрагьы, азыҟаҵатә класс аҿы ԥшьҩык аҵаҩцәа ҳамоуп. Иара уажәы аӡынра шәуадақәа хьшәашәома, мамзаргьы излашәырԥхои? Алашара анҳамоу иарԥхоит. Аелектропечка. Аелектропечка ҳамоуп. Уажә ҿыц иаҳзааргеит акоридор азыҳәангьы акондиционер иқәҳаргылоит. Аҭыӡқәа руак аҿы ҳалаԥш иҵашәеит ашкол аԥсҭазаара зныԥшуа афотосахьақәа. Ахысра, аицлабра рыман, ҳарҵаҩы, ҳҵаҩы лоуп. Ари асекциа ҳаман ҳара аицлабра акәасқьатәи ашколи ҳареи. Убра иалахәын. Арҭ, ари акәашара ҳаман ҳара Очамчыра. Убрахь ианҳамаз ауп абри. Гаграгьы шәцахьеит? Ари Гагра, абри аинвалидцәа рахь. Ара иаҳбоит, нас, аспорт, иара акәашара балагоуп. Иара асекциақәас ишәымоу иахьатәи аамҭазы? Иахьатәи аамҭазы асекциақәас иҳамоу абри акәашаратәы ҳамоуп, нас абри аспорт иазкны имоуп, НВП азыҳәан иҳамоуп. Урҭ иаҳҳәап, ақыҭақәа рыбжьара аицлабрақәа. Аицлабрақәа абри мҩаԥаҳгоит ҳара Гәыԥааи ҳареи. Аҭоурых иазкны аицлабрагь бзианы иҳаман. Ус аспорт еицлабрақәа. Аспорт еицлабрақәа Очамчыра араион аҿы ианымҩаԥысуа ҳалахәуп. Иарбан ҭыԥқәа иаанажәго? Аҭыԥқәа анаҳгогь ыҟоуп, ус аналаҳархәогь ыҟоуп. Актәи аҭыԥ анаҳгахьазгьы ыҟан. Уажәы 11-тәи акласс аҵаҩцәа иоушәышьҭуа шаҟаҩык ыҟоу? Хҩык ҳамоуп сынтәа. Хҩык ыҟоуп. Урҭ иарбан занааҭқәа иалырхуа? Аӡәы дазхәыцны дҳамоуп, математикахь дцоит. Егьырҭ ҳашкол иалгахьоу 15-ҩык рҟынӡа ҳуниверситет аан иҭоуп. Абри ҳбиблиотека ҳәа иҳамоу ахәыҷоуп, иара акомпиутерқәагьы абри ҳазгылоуп, аинформатика урокқәа абри мҩаԥаҳгоит. Ауадақәа ахьҳамам ирхҟьаны гәаҟрас иҳамоугьы убриоуп, ҳара проблемас иҳамоугьы убри азыҳәан абас ҩбагьы абри еилаҳкааит. Ус ашәҟәқәа рыла шәеиқәшәома? РОНО аантәи Аԥсны иҭыҵуа ашәҟәқәа уахь иҳауеит. Аурыстәылантәи иааргаз ашәҟәқәа ҿыцқәа абыржәы иҳауит, абжьбатәи акласс аҟынӡа, уажәы абри амза нҵәаанӡа еиҭа иҳауеит егьырҭ. Бзиақәа. Бзиара жәбап, бзиала шәаабеит. Излаҳарҳәаз ала, шәара алагарҭатә арратә ҽазыҟаҵара мҩаԥыжәгоит ари ашкол аҿы, усоума? Ара иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын еиҿкааны ишәымоу, насгьы Ибанжәи ажәба арҭ аекспонатқәа? Арҭ ижәбо сара еизызгеит маҷ-маҷ аибашьра анцоз, апозициахь ҳанцоз ҳанаауаз исԥыхьашәоз ишьҭысхуан, амашьына иақәсҵон. Ашкол аҿы аус зуан сара, аибашьра иалагаанӡагьы, исҭаххап џьара ицәырызгап ҳәа. Ара ишәымеи? Ну, ара шәара ижәбоит, ари арациа иатәуп, аха уажәтәи аибашьра иатәӡам. Аснариадқәагь? Ари амина полковой, ари агаубица аснариад, ари акотелок, седро. Арҭ аӡы ҭоуҭәар ауан, џьоук арыжәтәгьы иҭарҭәон. Ари абронежилет. Абронежилет. Ари зегьы аԥсуа аибашьцәа ртәқәа ракәызма? Мап, аиаша уҭахызар, иара абри ахаҭагьы аԥсуа ихаӡамызт, ақырҭуа итәын иахьышьҭаз. Ари сара исхан аамҭала, аха ихьанҭоуп цәгьала. Игәаҳҭар ҟалома? Ааи. Бхаҵы, бхаҵы. Арҭ аплакатқәа еизызгеит ашкол апрограмма иақәшәо. Аҟәантәи иаазгаз ыҟоуп. Асҭамыр, абронежилет, уи ахәыҷқәа идшәырбома, иршәырҵома, ма баша идырбарц? Просто ари иара ус идсырбоит, уи изҭаху иагьыршәырҵоит, аха абаразноуп ус изықәу. Ари ҳара иҳамаӡамызт аибашьра анцоз, ҳа ҳагруппа аан ари. Уи шԥаршәырҵоз, иҟалома игәаҳҭар уажәы? Уи уажәы еимыхны иҟоуп, ибызбышәҵаӡом, иара еибыҭазгьы нас еибакуеит. Руслан Ратиа арра қәранӡатәи аҽазыҟаҵара адагьы ахәыҷқәа агеографиа дирҵоит. Ашкол аусзуҩцәа зегьы русԥшьаҿы аманшәалара зеиӷьашьаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Арасаӡыхь еиуеиԥшым аамҭақәа рзы рыԥсадгьыл ахьчаразы рхы ишамеигӡоз шаҳаҭра руеит ақыҭараҿы игылоу абаҟақәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан ақыҭа иалсны еибашьра ицеит 180-ҩык аибашьцәа. Урҭ рахьтә аҩныҟа ихынҳәыз 73-ҩык роуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы арасаӡыхьаа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит мрагыларатәи, мраҭашәаратәи ахырхарҭақәа рҿы. Хҩык аибашьцәа Резо Гогиа, Гари Ҳаџьымба, Роберт Габуниа Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ ҳарак рыхҵан, иара убас уи аҩыза ахьӡ ихҵан Оҭар Ламиа. Арасаӡыхь ақыҭа иалиааз ҳәа еицырдыруа ауаа маҷым: ажәабжьҳәаҩцәа Базала Ламиа, Ҭамшьыгә Қапба, Башь Ҳаџьымба, ари ақыҭа датәуп Аԥсны аԥшьбатәи ахада Рауль Ҳаџьымба, иара убас аԥсуа ҵарауаҩ Хәыхәыт Бӷажәба. Ақыҭа иааӡеит имаҷымкәа ажурналистцәа, аҳақьымцәа, ашәҟәыҩҩцәа, арҵаҩцәа уҳәа. Арасаӡыхьаа абна беиа зларымоу ала, амҿы аус адызуло аҟазацәагьы рымоуп. Аишәа, асқам, аԥацха уҳәа рыҟаҵара иазҟазоу Руслан Қапба иҩнаҭахьы ҳамҩахыҵит. Шәыбзиақәа! О, бзиала шәаабеит. Ҳара иҳарҳәеит, шәара шәыҩнаҭаҿы абри аԥсуа ԥацхақәа шәҵоит ҳәа, усума? Ааи, азаказқәа анимоу. Аԥшәма иоума иҟазҵо? Аԥшәма иоуп иҟазҵо, аха ахадара рызҭо иара иоуп. Ус ирацәаны идуны аԥацха аниоуа, хҩык-ԥшьҩык аҷкәынцәа иара ииҭаху, иаҳа игәы иақәшәо иааидикылоит, мызкы, мызки бжаки рыла аԥацха ҟаҵаны иҷыгәӡа изтәу иҟны инаганы убас идыргылоит. Иара аԥшәма ҳаицәажәап. Аԥшәма даҟаӡам, иахьа дшәықәымшәаӡеит. Аусура даҟаӡам. Аус иуеит, избан дара ацех аус аура аҟаӡам, иаркуп. Иара ацех ҳбар ҟалома? Пожалуйста. Иара шәыԥшәма абри амҿы аус адулара инапы алакуижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? Абри аибашьра ашьҭахь убысҟаноуп абарҭ астанокқәа зегьы анеиқәиршәаз. Нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла уи иаразнак ҵыԥх шықәсык, ҩышықәса рыла ус акәымкәа иҵуеит, шьҭа маҷымкәа иҵуеит. Иара ирацәоума уажәы астанокқәа? Астанокқәа рацәоуп, акым, ҩбам, хԥа, ԥшьба, седро хәба, бжьба рҟынӡа, зеуа ииҭаху астол ашьапы ҟаиҵома, даҽакыла ихуама, абас аҟәардәқәа ҟаиҵома, убас аԥацха анимоулак, заказ дуны ианимоулак, нас асы-мысы иара иҟаиҵоит, имч зықәхо абас дыҩнагылоуп. Уи ақыҭауаа рымацароума идҵало? Аҟәантәи, Гәдоуҭантәи, Москва, Москвагьы иганы иргылахьеит аԥацха. Иара излихуа амҿы нас иара Ааи, излихуа, иааихәоит, ааи, иааихәоит, аԥара хҭниҵароуп зегьы, мамзар уаҳа акгьы ахала иҳазҭом. Аус ҷыдала аҩны ишәымоу, еиҳаб иара иҟаҵамҭақәа ус еиԥш акгьы ыҟаӡами? Мап, мап. Иҩны азы дахьӡаӡом, абас ԥарак ҟәрышьк ҳаундаз ҳәа ус ҳаихоит, мамзар иара ихы азын дазхартә даҟаӡам. Ҭаацәара дууп, усоума? Сара хәҩык ахшара ҳамоуп, аха зегь ҭаацәарақәа ицахьеит. Амоҭацәа 10-ҩык ҳамоуп, иареи сареи ҳхала ҳауп иҟоу. Аус ақыҭараҿ шәхы зланыҟәыжәгои? Ақыҭараҿы абри ииуа, абри иҟаиҵо, насгьы сара апенсиа хәыҷык соуеит, убри амзи-амзи рыбжьарак инанагьы. Шәара хаҭала усс ижәуазеи? Акгьы, аҩны соуп, арасак сыҟәшәеит, уҭрак сҭыхеит. Иҭабуп идуӡӡан. Шәызхаҭабуп. Ой, суашьардахап, иҭабуп, иҭабуп шәаргьы. Аҭаацәара дуқәа ақыҭараҿы хныҟәгашьас ирымоу, ирыгу-ирыбзоу еилаҳкаарц ҳаӡбеит. Раԥхьа ҳамҩахыҵит Амҷаа рҭаацәарахь. Оҭар Амҷбеи Мактина Киркинаӡеи ирааӡоит хәҩык ахәыҷқәа. Ақыҭараҿы шәхы зланыҟәыжәгои? Ақыҭа иҳамоу хәыҷала. Арахә, ашәахә ҳәа акыр? Арахә аламзоуп, ҳара ҳхы зланыҟәо сара хәыҷык ҳацхраауа убригь хәыҷ бжьысшәа иалагеит, аха уаҳа ҳхы ҳаҵам. Араса шәҭиуама? Араса хәыҷык бжьысшәа иалагеит, мамзар араса акәын ҳхы зацәырыз. Иара арасада уаҳа ишәҭиуа акыр? Арасада уаҳа исҳамам. Ахәырма, мандаринагьы уаҳа ишәымаӡам. Нас хәҩык ахәыҷқәа рааӡара шаҟа ицәгьоу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Ахәыҷқәа нас рхәыламҭа ҳәак агьык инеиҳалухомхозар, ицәгьоуп. Иара шәхәыҷқәа зегь реиҳа еиҳау шаҟа ихыҵуа, мамзаргьы Аӡӷаб 19 шықәса лхыҵуеит, абыржәы иахьа Гәдоуҭа ду ковид госпитальҿы убра аус луеит. Аус луеит. Егьи лышьҭахь аӡәыр аус иуама? Аҷкәынгьы уигьы Аҟәа дыҟоуп, усурҭак сыԥшаауеит ҳәа дцан, уигьы уахь даауп, макьана арахь дмааӡац. Ари аҵара иҵозар? Ари 10-тәи акласс аҿы дтәоуп. Иара ара ашкол ишәымоу аҿоума дахьны? Ааи, амна хыхь шәавсны шәааит, убра ашколқәа автобус ҳамоуп, абрантәи ирыманы ицоит. Ахәыҷы даҳшәырдырыр ҳҭахуп, илыхьӡи? Ари Самира лыхьӡуп. Дыԥхашьеит. Ашаҟа шықәса лхыҵуеи? 4 шықәса. 4 шықәса лхыҵуеит. 4 шықәса лхыҵуеит, аха хәыҷык Наклонность лымоуп, синдром Дауна, макьана лхала дызныҟәаӡом. Абрахь ҳцалон ацентр ахь, амассажгьы ҟаҳҵон, ЛФК ҟаҳҵон, аха уажәы ачымазара иҟоу аҵыхәала иаанкыланы ирымоуп азыҳәан аҩны дсымоуп. Нас иара убри амассаж, нас ачымазара, Аи, ЛФК, зегьы уи шәара аӡәыр дшәыцхраауа, мамзаргьы шәхала зегь ҟашәҵо, шԥаҟоу? Мамоу, уаҵәҟьа иҟоуп аспециалистцәа, дара иҟарҵоит. Ԥарада, хәыда-ԥсада. Аи, хәыда-ԥсада. Иара ақыҭараҿы иҟоу аҭаацәара дуқәа ус ацхыраара ҳәа акыр шәырҭома? Ацхыраара Кьараз ҳацхраалоит, ааи. Абра ахәыҷқәа рпособие ҳауагьы, нас ари хазы ларгьы илоуеит, лыхьӡала иаҟоуп, убри ала ҳаицхыраашәа абра иҳамоу ахәыҷы ала убас ҳаихоуп. Ҳџьабаала абри аҩны аргыларагь ҳаҿуп, уигь нагӡаны иҟаӡам, аха. Ақыҭараҿы проблемас ишәымеи? Проблема аӡы ҳамоуп, проблемас. Аҳа. Самотеком аӡыхьны иаауеит, аха. Усҟан аҳ ирацәоуп, иҳәеит, аӡәы дсынҭагылашәа, дыԥсуашәа, иқәаҳәаны ицеит, асыԥагьы ацемгьы ҳаишьцәа ҳгоит, русгьы ыҟам, егьигьы ыҟам, зегьы иқәҳәон. Нас уажәы аӡы шәымаӡами, ибантәи ашәуа аӡы? Аӡы, амна аӡы нымаауа, амна ҵаҟа аӡыхь ауп, убрантә ихаҳгалоит аӡыржәтә. Егьыс арахь дацхраан ианыҟаиҵалак, нас аӡәӡәарагьы азыҳәаны. Усынтә иаауеит. Амҷаа рҭаацәараҿы изызҳауа ахәыҷқәа аџьаус иацәаашьом, рҭаацәа ирыцхраауеит. Алмасхан ашкол аҿы аҵара иҵоит, уи ашьҭахь анхамҩа аус аҿы иаб дивагылоит. Алмасхан, иаҳзеиҭоуҳәар сҭахуп, уара аҵара ахьузуҵо унапы злаку, иаҳҳәап, укәашома, ушәаҳәома, мамзар џьара футболк уасума? Аи, ашьапылампылгьы уа ашколаҿ ҳадырсуеит, акәашарагь ҳдырҵон, аха уажә иаҟаӡам. Аисра уи сара схала бзиа избоит, исҵоит, сара сцоит. Аисра уҩызцәа уреисума, мамзаргьы? Мап, схала. Сҩызцәа ус сеисуа ҳәа аӡәгьы дсымаӡам. Иарбан боксома, мамзар даҽа? Каратэ. Каратэ? Аҳа. Наургьы даара бзиа ибоит, акгьы иурбар цәгьамызт, приомқәак. Усшәа сыбоит, аха каратэ салам саргьы егьыздырӡом. Уи сыздыруеит. Ҭаацәа уба рыцхраауа. Амҿы алхра саб сицхраауеит. Ну, саб иааиҵо зегьы ааицҟасҵо. Иара интернет ухы иурхәома абри асоциалтә бызкаҭәаҳақәа, Instagram, Facebook, уҭалалома лассы-лассы? Мап, мап. Бзиа умбаӡои? Ютуб заҵәык. Аҳа, ауаа узхәаԥшуеи? Аисра. Аҳа, аисра. Уара уҿы зегьы аисра иадҳәалоуп, усама? Ааи. Ара Wi-Fi аганахьала Wi-Fi шәымоума? Мап, иааҳамгаӡац. Ҳхы ҳархеит Шьоҭа Амичба иҩнаҭахьы. Амҩа злоу ашәшьыраз ала маҷк ҳмашьына аџьабаа ҳарбар акәхеит, ишакәхалак ҳҭыԥ аҟынӡа ҳнеит. Қыҭараҿын ҳахьынхо ҳара акәты, акәыкәшьа, аседра, аҳәа, ажәқәа, абас еиԥш нас араса ҳамоуп хәыҷык. Ақыҭа наплакала ҳхы ныҟәаҳгоит, ҳаагалых, наҟ ҳҩызцәа хҵәаны иахьцоз ҳзымцеит. Ҳҭахын зныказ ацара, аха аԥшәма игәамԥхеит ҳцарц, нас иара са сиаԥыҩлан исыман сзымцеит. Даара ихьанҭоуп, аагарыхырҭа, хахәарҭа маҷуп, аха седра ҳхыӷьа-ԥыӷьо, ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа ҳара ныҟәаҳгоит ҳәа ҳаҿуп. Шьоҭа Амҷба иаҳзеиҭеиҳәеит асовет аамҭазы ақыҭаҿы ишеиҿкааз аколнхара арасаӡыхь. Аколнхацәа аҭаҭын, ачаи, аҟанч рнапы шалакыз, даара аџьабаа шырбоз. Ачаи амолодой ааганы ианеиҭаҳалак иаҳдыррашәон, иаҳбаҳауан, сеидроума. Аобщество ыҟан, уахь ҳҭыҵуан. Ацәаӷәара ҳцон, абра арха ҳәа нахьхьилами арыҵаҟа, убра аобщина иҟарҵон. Абас ҳаҟан ирацәаны аусқәа ҳдырҟаҵон. Аӡы азыҳәан, алашара азыҳәан шәышԥаауеи, шәызхоу? Аӡы ҳамоуп, самотиок аауеит, ашланг сзышьҭоуп. Алашара уи 2 километрак бжьоуп. Уи шәхала иаашәҵаз ауп, ус? Аи, са схала иаасҵеит. Алашара азыҳәан проблема шәымаӡамызт? Алашарагь ҳамоуп, ибзиан, амала абыржәны хәыҷык ҵуеит, иниакуеит, нас идырцәоит, уаха 3 часов идырцәоит, 6 часов идыркуеит, аха иҳамоуп. Хәыҷык ахәыҷқәа ҳшәырдыр ҳҭахуп. Мураҭ ихьӡуп, ани илыхьӡу бара? Милана лыхьӡуп. Ари Миранда лыхьӡуп. Амала ани аҵара бзианы илҵоит. Аригьы хар лымаӡам, аригьы хәыҷык анахь-арахь ҟаиҵоит, аха арахь дҳариашоуп. Мураҭ амҽхраҿы дшәыцхраауама, мамзар Класс ахьынтә ианаалак илартәаны рурокқәа дҳарҵоит. Нас ианахашәалакгьы, ирымч зықәхо анахь-арахь ак ҳзааргоит, ак ҳазнаргоит. Аҳа сышәҟәуеит ҵамхан, гәышьамхыло камҳан, гәарбжьароуп бжьамхан, узҭаху рзы уҵәахымхан, жәахаала ирччала, жәырҟәышла уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла исызраҳәала ԥсышәала. Арасаӡыхь инхо ауааԥсыра ашәарыцаҩ Уасил Гәарамиа даҽакала Ика ҳәа ззырҳәо иӡбахә рдыруеит. Иара ашәарыцара аус ахьицааиуа адагьы ақыҭа ихьчоит. Арахә, ашәахә ирԥырхагоу ақыҭа иалоу аԥстәқәа ықәихуеит. Ҳара иҳарҳәеит, нас, шәара ашәарыцара ус шәнапы алакуп, уи аус қәҿиаралагьы ишәыцааиуеит, ишәзырбада, ишәзырҵада? Ани арҵара ҳәа зегьы-уеизгьы ашәарыцара сара, абар, 82-м году аахыс ашәарыцара бзиа избон, ашкол санҭаз инаркны ашәарыцацәа збон, рхымҩаԥгашьа, рпату еиқәҵашьа, реицәажәашьа, еиҳабы, еиҵбы ирҿуҵаашьа рацәан абри аԥсуараҿ, иахьа убырҭ хәыҷык имаҷны иҟоуп сахьахәаԥшуа. Реидтәалашьа, реицныҟәара, шәарахк шьны иааргаргьы, ианааилак агәыла агьазлагьы ҳартә еиԥш дара еицааз рыдагьы иааидтәалон. Нас уажәы еиԥшымзаарас иҟеи? Уажәы хәыҷык инцақәогьы ицоит аҷкәынцәа, аха абри ашәарыцараҿы, абри Ҟәада сцама, Џьгьарда сцама, убра сцаратәы азыҳәа ажәлар пату сықәырҵоз роуп убри инхо. Ус кличкала исарҳәоит, уверенный, умааиӡо ашәарыцара. Ис уверенный ҳәа акрыҟам, аха абри сыԥсы цқьашьала еилыркаауан, умааиӡо ҳәа сарҳәоит. Иахьа ус иаҟаҵап, ҳарҭ иаақәаз ҳусцәада арҭ, ма уатәа ԥаан ҳҳәа ршьит, ҳамшә ршьит, абри ирҳәақәо ҳамаӡамызт ажәит. Ҳтерриториа, утерриториа ҳәа. Уажәы инцәынханы иҟоу аԥсуаа ҳауп. Уеизгьы-уеизгьы уанибалак иреишьыра, нас, шәарахк маншәалан уааиуазар, сахьыҟазаалакгьы џьесшьыр, аҟармара соуам, аҷкәын исдыруа аӡәы дышԥаҟам? Ма арахә ирыцу, ашәахә рыцу, сыхьӡ-сыжәла иасҳәоит, сыхьӡала шәеидтәаланы шәфа, аҷкәынцәа. Сыласа шәыцлома, шәцалома ашәарыцара? Сцалоит схала, гәҿыӷь схала соуп. Шәымацарагьы шәцома, ма шәгәыԥ ус? Сымацара сцоит, аҷкәын ус хара уатәа дууп, Џьгьарда иҟоуп аҷкәынцәа, абас уааи анырҳәалак. Са машьына сымамха иааины сыргоит, уманшәалоуп уахьҳацу рҳәоит. Уи шаҟа шәааиуа ашәарыцара мшкы? Шәарыцара ҳәа абыржә сырахә сышәахә еилсыргароуп, сыкәты, сла, сышә, сыхш зегьы аҭыԥ иқәҵаны. Акәац азыҳәан сцаӡом сара. Ахәыҷы инаркны абри аро аҵкы санибалак, шәарыцара санцо. Ани уверенный ҳәа, ибжьы ниргалак, ани дхәыҷуп, абри биҳәартә аҟынӡа, значит, пату сықәырҵозаап. Иара уи ахьӡ анбашәа ус ибашәарҳәа? Ахысраҿы абас 12-ҩык гылаз зегьы хысуазар, сеидру, абас исықәирманшәало сеидру. Ашәарыцаҩ иҩны ҳшааҩналаз иаҳбеит абынҳәа ацқәа. Уасил иҳәеит изааиуа ауаа ҳамҭас ишриҭо. Арҭ 110, абарҭ 140, абри зегьы иреиҳан аҳәақәа. Ишь. Уи аизгара шәаҿума? Ани быжә ҵыԥх аахыс аӡәгьы исҭаӡом сҳәан еизыскит. Иаҟаз нас шәарыцоуп ҳәа абыржәы амшәацәақәа зыкнаҳан ҩбахп абраҟа. Нас аҷкәын дааит, нас абыржәы аӡәы ахаԥыц иҳәалак абри ирымгарц азыҳәан. Ҳамҭас ирышәҭома? Ҳамҭас ирысҭо сыхьӡ зларҳәо, нас абрахь ирысҭеит аҷкәынцәа, нас абри сеилаҳаит иҳәалак, уаҳа исҭои мал. Ашәарыцаҩ иаҳирбеит иабџьар, иара убас ихы иаирхәо ахы. Ари снапала еиҵасҵоит, ари фабричникқәагьы аасхәоит, аха снапала еиҵасҵоит, нас. Иаҳа еиӷьу иаҳҳәап, абри фабричный акәу? Абри унапала аниҵауҵо иара атәы аинтересқәа амоуп. 30 метр унхысуа, абри астаканчик ҭоуҵозом, егьуӡом, абри ашьацма аҽаанартуеит, егьуеит. Ари фабричник изы бзиами, аха сара иаҳа бзиа избоит напала, ахәшә маҷк аасхәеит, абза аасхәан, мчыбжьык сшәарыцеит, декабр, ианар 15 нахыс 24-нӡа уаҳа сшәарыцаӡом. Нас уажәы шәанбаҭыҵуа, иарбан мзу? Сара абыржәы асезон макьанаҵәҟьа, шьҭа ашьабсҭақәа, сара ашьабсҭа сызгагаӡам. Абри ашьабсҭа убри аҟынӡа иԥшӡоуп, ҩынтә-хынтә исшьқәахьеит, аха аҷкәын ала иаарцеит, знык есымшьын исаӷьит, уара ишԥоумшьеи, ашьабсҭа иҳәеит, еидтәалагоуп иҳәан, уара арбаӷь сеиқәжьышьуеит, рбаӷьгоуп иҟоу сҳәан. Ну, убыс ҩынтә-хынтә ишьит, снацәа ҟәаӡом, иақәыскуеит, аха убри аҟара иԥшӡоуп, аҭак ҳаԥшӡала еиԥш. Ирыцҳашьаҵәҟьон убри хәыҷык как-то убри еиҷаҳар аҭахуп. Аҳәажә ишьыр ус амшәқәагь шьуеит, аха уи иԥырхагоу. Абрахь ақыҭахь иалалан иааны рырахә иаԥырхагахоит, ршәыра, нас ауаҩы ирахә изаацаӡом игыгшәа. Уара, абас иҟоуп, абас иҟоуп, иҟауҵо уверен, иаҳа 16 литр иҳәеит. Абга 16 литр ҳәа сыштәаз, амшә ааит. Нас абга шьуа, амшә шьуа сҳәан, наҟ ишьи иҳәан. Абас вот, убыс ақәыџьмақәа уи абри аԥырхага ҟазҵо, ҵыԥхы 40 уха, уахынла, постоянно акәымкәа, ақәыџьмақәа рзыҳәан аҵла сықәтәеит. Жәцырак сшьит, аԥыҵаԥхцәа 12 сшьит. Зегь сыԥхьаӡоит абри уахынла заҟа смыцәоу абри ашәарыцарақәа анықәыз иҭасҵо. Ари подаркоуп, сара ахаан ашәақь абџьар ахаан иаасымхәац, патронак хәшәык, аха инаасхәо, аха санырбалак, ҷкәынцәақәак ааиргьы ҳахьӡала ҳәа атахагьы сырҭом. Самахамзар, Иахыҵуеи зышәҳәаз? Ари 80 аррантәи санаа, урыск абра участковый Тҟәарчал ус иуан, дурысын исзааигеит, исиҭеит ари. Ари каамеҭ ахыҵуеит. Ҳаԥсааҭқәа иртәуп, ахьшьқәа, егьиқәа абарҭ, ҳаит ҳәа акәтабжьы анаагалак, ашьацмас сара исықәгылоуп. Ара хәыҷы даҟазар, ас ашәақь иқәсыргылаӡом. Ара саҳәшьаԥацәа анааиуа, ахәыҷқәа анааиуа, зегьы-зегь сҵәахит. Иаркуп, апатрон иҭацәу ықәсыргылоит, иахьықәсыргыло шьԥыџьқәа ҵәаҵасуеит, илаҵҟьеит, ма ари зкыдысҳәоит, иҳәан, нас сыҳәо, иаламкьысроуп ҳәа, нас ахәыҷы дахьлас ашәақь амца иҽҳәеиршәыр ауеит, акы ҟаиҵар ауеит. Уасил Гәарамиа 15 шықәса раахыс ари аҭыԥ аҿы дынхоит, ихатә џьабаала аҩны иргылеит, ибаҳча, ирахә, ишәахә зегь илаԥш рхуп. Имацара дшыҟоугьы дзыхьӡо рацәоуп. Абри араса, уажәшьҭа хышықәса ҵуеит. Хәыҷык снаҭо салагеит, хәыҷык нас абри аҩнгьы сацхраап егьип ҳәа сҿы, ус акәым, ари ахәаҷ, ари иааны иҟоу, ари аклоуп ҳәа иҟоу, иаақәнагеит. Шаҟа шьыбжь шәызгылеи ара? Са исызгылоуп 300 ашьабра аҟара. Иҳәап, ҵыԥх шаҟа изыжәгеи, ишәзеизгама? Ҵыԥх еизаҳгеит, аха ибжьысын абжак смыхәшәази. Нас аҳәақәа анысҵеит, аҳәақәа абра илҭасҵан ирҿасҵеит, аха акаамеҭ ҟарҵеит, иааидладаҩынтәи. Ас иныҟәысгаӡомызт, сашҭеиԥш ицқьаӡа иҟан, аха ари аҳәа мыжда аԥсуа итәымха. Иарбан аҳәақәа шәымоума уажәы? Аҳәақәагь сымоуп, аха арахь Аҳәақәа, акәтқәа, нас, Ой, акәтқәа сымоуп, маҷхәым, ажәқәа сымоуп. Ажәқәагьы абыржәы ана расҳәоит абас, аха ируам ақәыџьмақәа, ируҵәҟьом, аԥхасҭа снарҭоит каамеҭ. Агәылацәа маҷуп, абна ауаа инхо маҷуп. Қәа рыҩнқәа ыҟоуп, ауаа амчыбжьахь иаауеит, аха аҩны ауаҩы дахьахым. Абна акалашәа аҽаало. Ашәарыцаҩ иҳәеит иааԥхаррахар дырҩегьых дшаҳзыԥшу. Уи ашьҭахь ҳамҩа иацаҳҵеит. Ҳамҩахыҵит ақыҭа хада ишҟа. Рамин Каџьаиа аибашьра аамҭазы операторс аус иуан аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аибашьцәа дрыцны аидысларақәа рахь дцон. Иара ибзоурала архив аҿы иаанхеит хәа змам аматериалқәа. Абар уажәшьҭа 10 шықәса ҵуеит ақыҭа еиҳабыс дыҟоижьҭеи. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп иахьатәи аамҭазы Арасаӡыхь ақыҭаҿы шаҟа ҭыӡ ыҟеи, насгьы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иазкны. Ақыҭа 90 ҭӡы иреиҳан иоуп. Ауааԥсырагьы 410 рҟынӡа ауааԥсыра нхоит иахьа. Урҭ рахьтә иарбан милаҭқәоу? Аԥсуаа, аурысцәа нхома ара? Ҳара ҳмилаҭ ԥсацәоуп ара инхо, аԥсны. Ажәытәтәи аамҭала. Аҳаблақәа. Ҳаблақәа уажәы, ҳаблала уажәы лбаа ҩхала ҳәа иоуп, уажәы лбаа ҳаҳәан, уажәы ара ҩхалоуп. Ҳаблакны иоуп, ҳараӡак идуу ҳабла. Ус хәада-хәадала иушар, аҭыԥқәа уажәы алхырҭақәа рҟынтә иушоит, аха уажәы лбаа Арасаӡыхь, ҩхала Арасаӡыхь ауп, аха Арасаӡыхь аҟноуп ишыҟоу. Иара ара ақыҭаҿы инхо шәара шәахь лассы имҩахыҵуама, џьара, сыздырам, проблемак анроуа, мамзаргьы акы ианаҳәо, нас, рҭагылазаашьа зеиԥшроу инхо? Ҳҭагылазаашьа шыҟоу шәа шәхаҭа ижәбоит, уажәы абраҵәҟьа инхо шамаха, иаша уасҳәап, бзанхацәа ҳамоуп ирацәаны, угәы ҭыргартә иоуп. Сара абри ихаҭала исҭахын абарҭ шәнапқәа рышәнеир, дасу ишынхо рџьабаала, убриаҟара ибзианы инхақәоу ҳамоуп. Урҭ дууп, избанзар, рхатә џьабаала абри адгьыл иалхны, абри арасак иалхны, арасақәа иахьаҟаз жәбо ишыҟоу. Ҳҿы аҭагылазаашьа егьа ицәгьазаргьы, ргәы камыжькәа иахьынхаз, иаша уасҳәап, ақыҭара иахьынхогьы иҭоуп мацара акәӡам, абас ишьҭухроуп зегь рыла. Избанзар, ҳажәлар иахьеиԥш, изеиԥшны игәоуҭозар, хәыҷык аашьара ҳалоуп, ҳцәыԥхашьар иаҳҳәаӡом. Иахьа иҳараӡак ақыҭаҟны иаанхаз имаашьоу роуп. Иара ақыҭараҿы амҩақәа рҭагылазаашьа шԥаҟоу? Амҩақәа, иашазы, ҳазыӷьоу рацәоуп. Уажәы абрахь аҩада ҳахьцаз амҩа уажәы нахьхьи Отаԥанӡа амҩоуп абри ҳазныҵны аҵыхәтәан ҳахьааз, анаҩсан Отаԥа, Отаԥа апещерахь унанагоит абри, уи 3 километр бжьоуп абра Отаԥанӡа, уахьынтәи амҩа. Аха ицәгьаӡам ахь. Анхацәа ҳахьырцәажәоз иҟан аӡы змам, иҳәап. Убри апроблема аӡбара аганахьала, Уи аӡбара басҳәоит, абра, абри апрограмма развития села аҟынтәи абри апроект сынтәа ҳақәдыргәыӷуеит, иҟалап ҳәа, абри Мықә арха аҟынтәи наҟынтәи аҩада, усынтәи аӡы, абра ақыҭақәа, ҩба-хԥа ақыҭа уажә ҳара иҳаԥну ақыҭақәа, гәыԥ Покровски, Баслахә, убарҭ ақыҭақәа, ԥшьба-хәба ақыҭа рҟынтәи ҳаҟынтәи аӡы роуртә ишоу. Абри Тҟәарчал ишоу еиԥш самотиок, абри хыхь аҩада иргылан, убри изы апроект ыҟоуп, убри ҟалар ҳақәгәыӷуеит, избанзар, Иахьа ирацәаны аҿар збеит ақыҭаҿы, нас иҟалоит, нас ҳахьымҩахыҵуа џьара имаҷуп, уажә шәара шәҿы ирацәоуп. Ақалақь ахь ицо рацәаҩума уа иаанхо? Абра, абри аспортзал ҟаҳҵар ҳҭахуп. Уи апроблемақәа рацәаны иацуп, аха абри ҳзааҵара аҿар хәыҷык иҵегь иаанаҳкылар ҳалшоит, избанзар ауаҩы акы дазукыроуп. Аҿар ҳара ахаҭа уаангыл ҳәа иуҳәоит, аха уажәы ззукуеи, ари аспортзал мацара акәӡам ахаҭа. Ма еиҭагьы еиҿкаарак ҟаҳҵароуп абра. Ҳара уажәы ақыҭаҿы иҳамоуп, малс иҳамоуп, абна ҳамоуп, ҭыԥ ԥшӡақәа ҳамоуп. Абарҭ иаами, амал змоу ауаа хәыҷык иадгалан, иахьа ақыҭақәа хәыҷӡак абарҭ ҳаҵамкәан иҳацәцо арахь игьежьӡом. Иахьа макьана абарҭ аҿар иаауеит, изаауа убриоуп, ранду, рабду рыԥхара рымоуп. Гәыбран ццакгьы ҟалаӡом. Абри аимадара дара рҟынтә ирымоу, дара рхәыҷқәа рахь ирымгар ахаҭа, џьара абри паузак анаала, бжьала акгьы ҟалаӡом. Иҟоуп ҳдырраҭараҿы атрадициа, ақыҭа аиҳабы ҳанеиҿцәажәо, иара иалихуеит ақыҭа, анаҩс Ҳабидангьы саргьы ҳахьцо ателехәаԥшцәа идҳарбо. Иарбан қыҭоу шәара иалышәхуа, ижәбарц ишәҭаху? Лабырхәа ақыҭа ԥсуа қыҭоуп. Арахь, Гәдоуҭа араион, ҳара Гәдоуҭа ҳәа Очамчыра иҳамаӡам, ҳарҭ зегьы-зегьы напык азна ԥсуаа ҳауп. Асалам ҳазрышәҭ, қыҭарас бзиала иаабеит ҳҳәоит. Даргьы бзиала ҳарбаат, абзиа анцәа ирзааигаат ҳҳәоит. Иҭабуп идуӡӡан, анаҩстәи адырраҭара дара ирзаҳгоит, иҭабуп. Анцәа дыԥсыразхап. Иаҳҭаху акы заҵәык абри аԥхара ҳабжьазаат, ажәлар ҳахьыҟазаалакгьы пату иқәаҳҵо, уара сара мҳәо. Напык азна иоуп, еибашьра ҳаиааиз, хы ҳаиааиуа анцәа иаиҵап. Абриоуп ажәлар зегьы раҭәаҳшьо. Ҭынчра, еибашьра зҭаху иҩнаҭа имазаап, егьи зҭахым абзиара анцәа изааигап. Ҭыԥ бзиақәа ауп иҳамоу абра, зегьы-зегьы аҭыԥ ҳамоуп, зегь пату иқәаҳҵо анцәа иаиҵап, анцәа дыԥсыразхап. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.